18 thon ka perdamaian, Abi. Peue-peue nyang ka terlaksana, Abi, tentang butir-butir MoU Helsinki, Abi? Nyan banyak persoalan tinggi that. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nibak seupôt nyoe, kana lôn sajan Abi keunoe. Lôn keutua Parti Rab That Kota Lhokseumawe, Abi. Jadi, nibak uroe nyoe, lôn neuk tanyong na saboh peusoalan, Abi. Ya. Nibak uroe nyoe ka troh 18 thon MoU Helsinki, Abi. Peue Abi na undangan ataupun na dimeuhôi u Banda, Abi? Ya, meunan brat that peusoalan. Ya, Abi. Jadi, lôn jaweueb, memang, lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ya hayyu. Jadi, uroe nyoe, uroe ke-18 thon memperingati MoU Helsinki. Jadi, oleh Ketua Lhokseumawe geutanyong, na jimeuhôi Abi Banda meunan? Nya, Abi. Lôn jaweueb, hana jimeuhôi, cuman tanyoe bèk tuwoe cit tamè peringatan. Kadang dianggap lé awaknyan pakon lôn hana geumeuhôi. Berarti lôn mantong bak sot dianggap lagèe nyan, mantong bak mè peujuangan lagèe awai. Ya. Nyan ban maka jih hana geumeuhôi. Ya, mungkin. Jadi, bah pih hana geumeuhôi, bak uroe nyoe, geutanyoe taperingati cit uroe ulang thon MoU Helsinki. 18 thon ka perdamaian. 18 thon hana karu-karu lé. Cuma, na ka berhasil, nyoe hana lôn cit. Nyan ban. Sabab pih hantom peureukeuen, malakheun hantom tameuduek. Hana lôn lé. Nyan ban. Nyang keumeunan jeuet lôn jaweueb. Peue na lom peusoalan? Na bacut teuk, Abi. Kira-kira Abi ka na 18 thon ka perdamaian, Abi. Peue-peue nyang ka terlaksana, Abi, tentang butir-butir MoU Helsinki, Abi? Nyan banyak peusoalan tinggi that. Ya. Peue-peue na nyang ka peureukeuen nyang terlaksana. Ya. Malakheun hana deuh lom nyang na bak luka. Ya. Hana deuh. Nyang ban. Nyang na partai lokal. Partai lokal nyan pih awai Parti Rab That. Daripada Parti Rab That maka lahirlah parti laén. Ban mai tanyoe hana lewat hak phon jameun. Nyan cerita awai, awai that tanyoe. Nyan ban. Man namun demikian, karena ureueng nyang Parti Rab That ka roh lam kawan, taharap bak pemerintah, taharap bak rakyat Aceh, sehingga Parti Rab That nyan meudukung. Nyang meunan meudukung. Taci peugöt perubahan ngon Parti Rab That. Man ngon parti laén. Parti laén nyan ho, kalon keudroe, tanyong keudroe. Nyoe taci cuba ngon Parti Rab That, taci peugöt perubahan. Nyan ban. Man meunyoe takheun hana mungken, hai meutapeubuet gohlom, kiban ka hana mungken. Nah, meunan. Jadi, meunyoe berhasil ngon Parti Rab That, Berarti peutirap that nyoe na kheueh pencetus dalam hal nyan. Nyoe masalah jih. Haba. Man masalah memperingati hari ulang tahun MoU, nyang gét bak lôn tameudoa, tasyukur, tameuseudeukah, takhauri. Nyang meunan, nyang jeuet lé. Nyang maksud, nyan suatu nikmat. Deungon na perdamaian, maka lahirlah partai gab that. Nyoe masalah. Deungon lahé partai gab that, nyan hana lom takalon ukeue. Meunyoe na banyak kursi di dewan, jeuet tapeugét, meunyoe hana, hana lom peugét sapeue. Nyang meunan nyoe, nyoe keuh mantong bak ulôn, nyoe hana, na mantong. Hana lé Abi, hanya sekian. Ha. Nyoe sibagoe ulang thon MoU perdamaian antara RI dengan ureueng Aceh. Nyoe lah. Dan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.